GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta, ngunyan na pag-aaga, rescue operation para sa 4 na pasahero kan buminagsak na Cessna 340A. Ibinalyo na sa retrieval operation sa kategorya o retrieval operation category. Mga bangkay, mga persona na sakay kang eroplano, dahil na purin buhay kan abutan kan rescue team. Mayor Awinbaldo kan Kamalig, standby contingencies asin aktibong koordinasyon sa gobyerno lokal minasakop sa danger zone asin pag-asa pagrekomendar kan FIVOX pilot error saro sa mga nahiling na dahilan kan pagbagsak kang Cessna plane sa Albay. Senadong mabilog yung Oversight Committee tanganing babantayan ang implementasyon kang RCEP. Japan planong maglansanin panibagong round din COVID-19 vaccination sa Mayo. Kapag ninegosyo, Pilipinas dapat na handa sa kompetisyon sa pigosulong na RCEP. Detalyes, mga tugang kan mga bareta nyato sa lado lokal. Ibinalyo na po sa retrieval operation ang dating rescue operation na pigilansar kang incident management team para mahanap ang mga pasahero kang buminagsak na Cessna plane 340A na eroplano sa taludtod kan Bulkan Mayon. Ina ni pinahayag ni Mayor Kaloy Baldo kan Kamalig na ang nag-serving ground commander kan IMT. Inot kanitinawan nindo ni Mayor Kaloy Baldo na nasa high priority ang proteksyon sa buhay kan mga personal sa nagsakat sa taludtod kan Bulkan Mayon, kun kaya pigkonsideran nindan flexible execution kan mga plano tanganing maiwasan ang mas pangpeligro na posibleng magresulta sa casualties. Ang Cessna 340A na hiling na buminagsak sa 6,500 pie above sea level o 350 metros hali sa bunganga kan Bulkan Mayon. Piglao man na sa ngunya na aga mapaluwas sigirarin update ang IMT may kinaraman sa pigigibong operasyon na makuha sa mga pasayros kanakugpa na eroplano. Dain na po mga tugang nin proof of life sa Rickades kan Cessna 340A sa taludtod kan Bulkan Mayon. Inang kinumpirmar nin the overall operation head Dr. Cedric Daep as in incident commander kan incident management team Mayor Kaloy Baldo sa eksklusibong entrevista kan DCGB News. Ini matapos na maabot na kang rescue team ang crash site as in nahiling na daynanin buhay ang mga biktima. Sigon kay Daep na paisinaman kan mga kan Energy Development Corporation o ADC sa pamilya kan mga biktima ang nangyari sa endang mahal sa buhay. Ngunya na aga, nakakonsentrar na o sa operasyon kang retrieval team na maibaba ang bangkay kan mga biktima sa paginin pagpaasan sa mga inipaibaba o kung kakayahon gagamitan ng chopper kan Tog 5 depende sa sitwasyon kan panahon asin paros sa palibot kan Bulkan Mayon. Pigalauma na maiba may bababaan mga bangkay sa may parte kang anuling kon ground operation asin kon sa paagan ng helicopter sa Technical Operation Group 5 o TOG Headquarters maibaba sa lumang Legazpi Airport. Mientras tanto, mga tugang gobyerno provincial Kanalbay nagalaom na susuportaran kan Legazpi City and Magayon Festival. Al Armario sa dagdag na report. Naglalaom ang gobyerno provincial Kanalbay na kaya kontrahon dahil malo anin politika ang pagbuhay giraray kan Magayon Festival sa maabot na Mayo 8 sa Code 21 dahil planong tugdukan nin mga food stalls as in stage ang Governor Locsin Street o parte kan Governor Locsin Street parte kan F. Akinde Drive pasiring sa may atubangan kan Astrodome asin tinampo sa atubangan man kan Kapitolyo na City Road
Sinabi ni Board Member Attorney Melissa Abadesar Medilia, Chairman Committee on Tourism sa Sangguniang Panalawigan, na pigagad niya naman ang suporta kan mga pagiriba na makioron o makikoordinar sa syudad na magamit ang tinampo. Manunutaran, bako maray ngunyan ang relasyon entre kang probinsya sa Legazpi City dahil sa pagkatanggal kay former Governor Noel Rosal. Alagad nagalaom ang mga opisyalis kang probinsya dadaiman isasayuma kan syudad ang parte kan City Road para sa selebrasyon kan Magayon Festival sa maabot na Mayo. Alarmario, DCGB. Ipinagrekomendar po kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ang pagkakaigwan ng standby contingencies as in aktibong koordinasyon sa gobyerno lokal na minasakop sa danger zone as in sa DOST Pag-asa para sa weather updates kasunod kan pagkapadagos na search and rescue operation sa buminagsak na sista plane harani sa bunganga kan bulkan. Sabi so kan PHIVOLCS, sabi na pinagmidbid kanahin siyang urgency kan sitwasyon para sa search and rescue mission kon kaya ipinagtaong kwenta ini sa LGU. Kasunod matayumpong naibaba na kan Philippine Air Force ang 15 mga personahes kan Bureau of Fire Protection Special Forces mantang padagos pa ang pagtukad kan mga veteranong mountaineers gikan sa Federation Bicol Mountaineers as in Mountaineering Federation of the Philippines. Matatandaan na inutang nagpaluwas ng abiso ang PHIVOLCS sa peligro na pagtukad dahilan sa irarom kang alert level 2 kan bulkan mantang nasa laog kan 6 kilometros na permanent danger zone ang crash site. Dahilan kani siniguro kan gobyerno lokal na mga professionally trained personnel anipig deploy sa operasyon handang sa anuman na peligro araw kan bigla na pag-alboroto, pagsabog asin, rockfall. Pag-ayos ng ruta ng mga pampasaherong behikulo sa Albay, pigadalan kan gobyerno probinsyal. Ans Galero sa report. Pinag-aadala ng unyan kan gobyerno probinsal kan Albay ang mga posibleng pagbabago na i-implementar manungod sa 120 na existing ruta ng mga pampasaherong vehikulo sa probinsya. Sinabi ni sa DCGB News ni Provincial Planning and Development Office Head Arnold Onrubia na may mga nanutarang overlapping na ruta kung di kinakaipuhan na mapag-adalan ang Local Public Transport Route Plan o LTPRP asin man na posibleng ibaba sa 29 na sanaan para mas maging smooth ang dalagan kan mga pampublikong transportasyon sa probinsya kan Albay. Kaptang kan pahayag ni Onrubia. So itong planong ito for the LPTRP is the minimum requirement prescribed for the issuance of franchises. So this shall form part of the local transport plan of provincial government of Albay. So yaon po kitang ngunyan digdig to finalize the route, yung route plan ng transportation sa province na. So ang pinaka-main stakeholder na po digdig yung mga operators. Mientras tanto, sagod man kay Gobernador Atty. Edsel Grex Lagman, nakulaan magiging katabangan kay sa sektor ng public transportation sa probinsya kan Albay mantang naglalaom siya sa katuwang an LTFRB, DILG, DOTR asin ipapag mga opisina asin man stakeholders talagang marirealisar ang modernization in public transportation sa probinsya kan Albay. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Gigibuhon po sa Mayo 8 hanggang 21 Magayon Festival 2023. Sigon sa Chairman kan Committee on Tourism na si Board Member Attorney Melissa Abadesa, matapos makalisan pirang taon na day pigi-celebrar ngunyan padagos ng preparasyon para digdi. Saro sa mayor na pigtutukan sa nasabing aktibidad iyon pagkakaigwan ng problema sa trapiko kung kaya padagos ining pig-adalan. Mientras sa sinabi ni Provincial Tourism, Culture and Arts City Head Kudoro Ticolye, nakalatagnan manalain na aktibidades bantang panagosan sa inang koordinasyon sa gobyerno probinsal Kanalbay asin sa Legazpi nagkapira sa mga aktibidades yung sports activities para sa mga miyembros kang LGBTQIA Community Drum and Lyre Corps Competition kang LGU Night Concert asin ang Beer Plaza siring man ang pigahalat na kadaklan iyon daragang Magayon 2023 competition. Mga tugang dagdag na report, minor de edad na mahabas na dakop sa Ginubatan Albay. Jimmy nasalita sa report.
nadakop na sa Puro 4 Barangay San Rafael sa ginubatan ang konsideradong recidivist na minor de edad na suspitsado sa mga kasong harabasan sa nasabing banwaan. Sinabi mismo ini ni ginubatan Chief of Police Larry Prepotente kung saan maaga igwang linaw gini sa Rizari Store sa Barangay San Rafael. Ang biniktima pagrugaring ni Navy Officer John Opiana, 34 anyos kung saan mga bandang alas 3 sundo alas 4 nin maaga nagimata ang Navy Officer dahilan sa kaluskos sa compound kan sayang harong kan pinagberipikar na discovery bukas na ang backdoor kan harong asin nalaog na ang tsindahan asin mismong harong kan biktima. Kinaagahan kasud may pinaabot sa mga pulis ang nangyari sagkod nagkonduser nin investigasyon ang mga inikonsay anatabag iyo ang Galaxy S9 na cellphone. Nag-uruli ang mga pulis sa headquarter liwat naka-receive nin phone call ang mga inigikan sa tagsadiri kan tindahan nag-informar na nadakop ang suspect konsay nagtago ini sa rooftop sa kataning naharong kan biktima. Palibasa na tublag dahil na nakaluwa sa compound ang suspect imbes nagsakat ini sa rooftop duma na nagtago nag-aga dakop ang suspect dahilan sa palibasa aldaw na nahiling na inikan mga kataraning dakop ang sospechado mantang durante kan rekisahan inikan mga pulis na kuha sa poder kay ni an nawarang cellphone plus driver's license kan Navy officer asin nakuha ang sarong balisong sangunyan an mahabas na sa kustodya na kan ginubatan PNP para sa nagkakanigong disposisyon. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Pangatugang nasa 397 mga ayam ang nabakunahan ng libreng anti-rabies vaccines hali po sa Albay Veterinary Office sa Bagikan Daragam Municipal Agricultural Services Office kanikalis ng simana sigon sa MS o Daragam Municipal Agriculture Services Office ang sa indang mga personalis naglibot sa harong-harong sa Barangay Bagumbayan asin Malabog mantangan mga bakunang ibinakal kan lokal na gobyerno kan Daraga nagabot naman pigproseso pa asin pighanda na maging schedule kan vaccination nangapudan ang grupo sa mga tagsarin na ayam na bakunahan ang sa indang mga atama na ayam tanganing masiguro ang kaligtasan kan publiko ang lakdang na niparte kan pinaigot na kampanya kan lokal na gobyerno kontra rabies. DepEd Bicol kakaipuhanon ang tabang kan mga external stakeholders para sa pag-repair kan nadanyara na classrooms tara kan linog sa Masbate. Joshua Bino sa report. Noon ang tabang kan mga external stakeholders tangani matabangan na mahirahay ang mga may major damages na classrooms duman sa Masbate darakan tuminamang linog kang nakaaging simana. Ini ang sinabi ni Department of Education o DepEd Bicol spokesperson Mayflor Humamil kung sa insigun sa iya pwedeng ihagad din tabang kan mga apektadong eskwelahan ang mga damaged classrooms sa paagi kan brigada eskwela. Sinabi ni Humamil na talagang dakulman external stakeholders unwilling nang magtabang para maugmaman giraray na makabalik ang mga estudyante pagklase. Mientras tanto, sa mga classrooms man na igwaning minor damage, pwede naman maipahirahay sa paagi kan MOOE pantang sa mga totally damaged classrooms. Iyon i-report kan DepEd Bicol sa Intang Central na opisina. Tangani ng ma-refer man sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Susog sa pinakahuling record kan DepEd Bicol, igwanin 195 mga eskwelahan sa Masbate ang nagkaigwaning damages ang mga classrooms kan linog. 57 ang totally damaged na classrooms, 194 ang mga classrooms na may major damage, bantang sa 192 man ang mga may minor damages. Mga dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta, duwang tricycle drivers sa Tabaco o kaya sa Primer Distrito Canalbay, arestado sa aligadong kaso nin panlulupig. Report kay Jomar Bien. Naaresto na kan mga otoridad ang duwang tricycle drivers na 4 na taon na nagtatago dahilan sa kasong rape pa. Ang mga ini na arestar duman mismo sa Atimonan, Quezon, kanakalis na aldaw.
Sa informasyon na nako akan DCGB News, ang mga suspitsado iyuan sarong 28 anyos na tricycle driver na residente kan Barangay Suwa, Malinaw, Albay, asin sarong 51 anyos man na tricycle driver na residente kan Barangay Basud, Tabaco City. Ang duwang ini napagaraman na nagtago na duman sa Barangay Tagbaking at Timonan, Quezon, na magpuon kan maaraman na iguang warrant of arrest na pinaluwas sa Sainda na nakaliis pang Marso 2019 sa kaso na rape. Ang mga elementos kan Special Operation Unit asin Intelligence Division kan Regional Office number 5 kan Philippine National Police kasabay ang Antimonan Municipal Police Station ang nagkaiguan ng operasyon kan nakaaging aldaw kontra sa duwang ini na nagresulta sa matrayumpong pagka-arestar sa duwang suspitsado. Ang duwang suspitsado pinag-turnover na digdi sa Malinaw PNP para hampangona ang saindang mga kaso. Yan ang report, Jomar Bien, DCG. Alas 6:24 oras mga tugang sa Pilipinas. Mga tugang pigihiling po kan Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP anang gulong pilot error sa pagbagsak kang Cessna plane sa Kamalig, Albay. Sigon kay CAAP Deputy Director General for Operations Edgardo Diaz, na base sa posisyon kang wreckage kang Cessna plane, dahil sunod ang kan piloto o dahil nagsunod ang piloto sa designated airway pasiring sa Manila na Whiskey 9. Nagluluwas na imbes na magliko sa wala ang eroplano, nagagini sa tuo mantang nakaposisyon sa northbound. Nagngalasman si Diaz dahil ang buminagsak na Cessna plane nakuha sa restricted zone. Sinabi niyang ang training kan mga piloto iyo ang likayan ang mga bulod na parte para makusog ang parosdig dahilan ta makusog ang parosdigdi. Sinabi ni Diaz na apwera sa posibleng may diferensya ang eroplano. Sigurado nakakulangan sa ensayo o training ang kausa kan pagbagsak ang eroplano. Alagad piglinaw ni CAAP spokesperson Eric Apolonio na ang pahayag ni Diaz makupaman pinal na resulta kan investigasyon kan sa indang investigador. Ang statement ni Diaz base sana sa kaaraman asin eksperyensya kay ni bilang sarong veteranong piloto. Binisita po mga tugang kan Japanese Emergency Medical Team and base kan o kaya ng base kan Philippine Emergency Medical Assistance Team o PEMAT na nakadeploy sa Turkey. Ang mga iniyo ang mga representante kan World Health Organization WHO Emergency Medical Teams Coordinating Cell sa impormasyon hali sa Office of the Civil Defense parehong naghiras ang mga ininin kaaraman manungod sa emergency deployment strategies and protocols mantang napabilib man ang Japanese team sa PEMAT Information System pigagamit na Information Management System kan PEMAT sa field iyon digitalized information system kung sain gabos na sa indang pigprosesong informasyon sa binugtak na field hospital sa Turkey digitalized as in arog o digitized arog kan sistemang ipinapautob sa mga fixed hospital gabos na field hospital services as in reporting epesyente paperless, integrated as in real time kung saan pwede ning i-access mas kadaing internet connection. Inumaw kan WHO ang PEMAT dahil on time ang mga ini kung magsumiter kan sa indang daily report. Pinapari-inventaryo po ni House Committee on Dangerous Drugs Chairman as in Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers ang drogang na kumpiskar o nasa kustodya kan gabos na law enforcement agencies kaibahan ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, Philippine National Police as in Philippine Bureau o kaya National Bureau of Investigation. Sigon kay Barbers, kamabutan kani na maaraman kung nakikimpitan as in ibinabalik sa tinampo o pigpapabakal ang mga nakumpiskar na illegal na droga araw kang ginatos na kilos in droga na nagkakantidad nin milyon pesos na nakumpiskar sa magkasiparar na operasyon sa Manila as in probinsya kan Quezon. Sa pagdangog kan committee ni Barbers, ibinalugar ni PDEA Director General Moro Virgilio Lazo na may mga impormante na gustong katrokis kan tip
na sa indang itatao yon 30% ka nakumpiskar na illegal na droga para kay Barbers sa nasabing informasyon. Nahali kay Lasso, nagpapahiling na seryoso ang problema sa ipinagbabawal na droga. Tinawanin doon ni Barbers na bako nang nagluluwas na bareta dakol nang nagluluwas na bareta manungod sa darakulang drug bust, pero bihira ang report na rinaot o sinulo ang mga nakumpiskar na drugs matapos ang operasyon. Mabilog pa ang Senado ng Oversight Committee para mabantayan ang implementasyon kang Regional Comprehensive Economic Partnership o RCEP matapos paboran kan Senado ang ratifikasyon digdi. Sigon kay Senate President Pro Tempore Loren Legarda ng bibilogo na Oversight Committee bilang kasimbagan sa mga pagduda kan mga stakeholders asin mga nagkukontra sa RCEP. Imo-monitor man digdi ang mga support program kan ahensya nin gobyerno para sa micro, small and medium enterprises o MSMEs asin agriculture sector para maalalayan sa tahaw kan implementasyon kan free trade agreement. Siniguro man ni Legarda nan mga rekomendasyon na isinumiter kan opositor kang RCEP iyoan nakapalaman sa resolutory clauses na kan resolusyon. Tirawanin doon kan senador na igwang piglatag na support programs ang gobyerno na pabor sa mga paraoma asin para sira siringman kan mga programa para sa indigenous people, ang kababaihan asin iba pang marginalized sector. Siniguro ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang full commitment kan ehekutibo para gumana o maging epektibo ang RCEP asin inima poon sa trayumpo kan implementasyon kan development programs kan ibang sektor lalo na ang agriculture sector. Iparumpag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang one-stop shop interagency tax credit and Deep Duty Drawback Center o OSS Center ng Department of Finance sa Administrative Order No. 4 na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Nakapalaman ang trabaho ng proseso asin pag-issue ng tax clearance certificates asin duty drawbacks ibabalyo na sa Bureau of Internal Revenue asin Bureau of Customs. Nakapalaman man sa direktiba na gabos na assets asin liabilities kan OSS Center ibabalyo sa DOF susog sa auditing laws, regulation and rules. Ang direktiba kang presidente susog sa rekomendasyon ni Finance Secretary Benjamin Diokno matapos marama na nagkapirang OSS Center officials asin employees ang nakagibo ng serye ng tax credit scams na nagkakantidad ng bilyon pesos sa rawag na nagkapirang taon na nasabing lakdang man susog sa right sizing policy kan Marcos administration. Naging matarayom po daw ang dialogo mga tugang kan sa pagultanan kan mga senador asin mga miyembros kan European Parliament. Sigon kay Senador Francis Tolentino, Chairman kan Committee on Justice and Human Rights, na naging fruitful ang resulta kan pagtiripon sa pagultanan kan EU Parliament Subcommittee on Human Rights kung sa tinukar ang iba-ibang issue may kinaraman sa diretsong pantawo. Nagpasalamat man si European Parliament Delegation Head Hannah Newman na sa mainit na pagserbi o pagresibi sa enda kan mga senador. Midbid ni Newman ang mga overseas Filipino workers nagatrabaho sa Europa na dakula ang naging ambag sa industriya kang European nations. Siring man ang makusog na trade relations kan Pilipinas asin EU. Inako kan EU Parliament Delegation na naadit sinda sa war on drugs asin sa extrajudicial killing sa nasyon sa mga nakalis na taon, pero kinaugmaman ninda nakatutok mo niyan ang gobyerno sa rehabilitasyon asin prevention. Mientras sa sinabi ni Tolentino na malinaw nindang ipinahayag sa EU na daing jurisdiksyon sa nasyon ng International Criminal Court of Justice dahilan kan padagos na pagkontra kan gobyerno sa investigasyon sa drug war asin may paliwanag man sa delegasyon ang isyu kang extrajudicial killing. Siring man ang posisyon manungod sa resolusyon na nagdedepensa kay Presidente Rodrigo Duterte kontra sa investigasyon asin prosecution kan ICC. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang niya na pag-aaga, nagpahayag po ng suporta ng Estados Unidos sa Pilipinas may kinaraman sa legal na diretso asin operasyon kay ni sa West Philippine Sea. Kay bahan, ang bisinidad kan second
Thomas Scholl o Ayungin Scholl na pag-reconocer kan 2016 arbitral ruling bilang parte kan exclusive economic zone kanasyon. Inanasigurasyon ni US Defense Secretary Lloyd Austin III sa iyang pagipagoron sa telepono kasuhapon kay Department of National Defense Officer in Charge Secretary Carlito Galvez Jr. Pigsiguro man kang Estados Unidos kasunod man kan insidente kan Pebrero 6 kung sain pigututukan kan Chinese Coast Guard nin military grade laser ang mga tauhan kan Philippine Coast Guard vessel BRP Malapascua na legal na nag-operate sa Ayungin Shoal sa paghuron kan duwang opisyal sa giraray ang tinawanin doon ni Secretary Austin ang nasakop kan Mutual Defense Treaty ang armadong pag-atake sa Philippine Armed Forces aircraft as in Philippine vessel kaibahan ang Coast Guard vessel sa man sa West Philippine Sea. Tinukar kan doang opisyal ang pagpadagos kan pinagbiyong maritime activities sa West Philippine Sea asin ang commitment kan Estados Unidos na pakusugon pa ang Armed Forces of the Philippines. Sasabaton ngunyan samaan sasabaton ngunyan kan maabot sa 500 na urban poor ang mga nasa 309 na katutubo na naglakaw gikan sa banwaan kang Real Infanta asin nakar bilang parte kan sa ng alay lakad kontra Kaliwa Dam. Inot nang nagabot sa Marikina ang mga katutubo asin nagmarch sa Sinda sa pasiring sa Metropolitan Waterworks in sewerage system bago magdiretso sa Malacanang. Alas 6 nin banggi, sinabat kang grupong mga maralita ang mga katutubo sa Ateneo de Manila University kung saan nagkampo ini asin nagpaaga duman. Gusto kan mga katutubo na ipapundos sa gobyerno ang konstruksyon kanasabing dam dahil rarauton daw kay ni ang saan ng ancestral lands. Ginibon nindang march sa bilang parte kan pagselebrar kan World Day of Social Justice. Mga tugang plano po kan Japan na maglansan ng panibagong round in COVID-19 vaccination po Mayo. Prioridad ang mga seniors may underlying medical conditions asin mga health professionals sigon sa ministry officials. Plano kan ministry officials kung pwesto kan pagpahiwas kan pagbakuna sa iba-ibang sektor kan publiko. Pon September 9 na aprobado kan panel na kinabibilangan kan mga health experts, mga pamayo kan lokal na gobyerno asin iba pa ang bagong vaccination drive i-opisar kan desisyon kan gobyerno kan Japan na ibaba ang legal status kan COVID-19 na pareho na sana sa kategorya kan common infections disease aron kan seasonal na kalintura sa Mayo 8. Poon Mayo, sagkod Agosto, plano kan gobyerno na magtudok ng bakuna na na-develop kan targeton ang Omicron variant kan mga edad 65 anyos pa itaas asin ang mga may kamatian healthcare professionals asin magin ang mga personahes kan nursing home. Madonar po ang Poland nin 14 na Leopard 2 na tangking pangyera sa Ukraine. Sigon kay Polish Foreign Minister spokesperson Lukas Jasina na posible sa mga masunod na semana may deliver ang sabing tangke. Dagdag pa kainin ang suportado nindang request kan Ukraine na magpadala ng fighter jets. Alagad kay Puan Pening approval gikan sa North Atlantic Treaty Organization. Ang nasabing lakdang bilang pagpailing sa Ukraine na suportado ninda ang paglaban kontra sa pananakot kan Russia. Nangako si US President Joe Biden na dahil nuarin may hiling kan Russia ang trayumpo sa Ukraine sa taho ka nangyaring giyera entre kan mga ini. Ang payag ni Biden matapos ang palawasin panginot na pagtaram sa Warsaw nagkaperang oras kan sabihon ni Russian President Vladimir Putin na pagapadagos kaya nang maabot sa taon na opensiba militar. Sayang taon na State of the Nation address, inakusara ni Putin ang West countries sa pagpapadakula kang labanan asin sinabi na sususpenderon kang Kremlin ang pagpartisipar sa New START Nuclear Arms Treaty sa Washington. Sinabi kang presidente kang Russia na lalong maigpit na padusa sa nasyon. Iyon ay matrayumpo asin ay ngako sa sayang nasyon na padagos na malabanan para sistematikong makamtan ang kamabutan kaini sa nasabing giyera. Sa sayang pagtara matapos nagkaperang oras sa capital na kaalyado kang NATO na Poland, nangako si Biden na dahil rin man pwedeng maging matrayumpo ang Russia kontra sa
Ukraine. Business News. Business News. Mga tugang, dapat po maghanda ang ekonomiya kang Pilipinas sa kompetisyon. Sigon sa political analyst na si Attorney Michael Yusinko, inan dapat na panginot na prioridad kang gobyerno sampang kan pigusulong na Regional Comprehensive Economic Partnership o RCEP. Sinabi niyang kung may papautob ang RCEP, dapat na pakusugon kan gobyerno ang sektor ng agrikultura para maging makipagsabayan sa mga producer asin para umaganasyon sa open market. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kayan dara Niños Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Ang pagkakaigunin active lifestyle nagkakatabang para mamantenir an healthy mind and body. Inang tinawanin doon kan World Health Organization Philippines ay gun sa ahensya. Pero ini sa mga lakdang tanganing maiwasan ang mas pang peligro kang COVID-19 na sagot sa kunyan, nagdadara ng takot sa ibang namamanuan. Sinabi kan WHO Philippines na dapat mag-ehersisyo asin kumaunin masustansyang pagkakan para mamantenir ini. Alagad dapat na magsunod manggiraray sa mga minimum health standards. Sa ang pagiramdom kan DCGB, DOH, WHO Philippines, para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayarang. Mga tugang, sa kamugtakan kang panahon, kay ba po si Ruth Pakala, hali po dyan sa Pag-asa DOST. Ruthie, good morning, kamin. Yes, good morning, Sir Henry, at sa DCGBs, mga pagkadagdag ng isa. Po ang daratang panahon pang ngayon na aldaw, February 23, 2020. Northeast monsoon pa rin po ang amihan ang nakasapos sa Luzon. So, ngayon na aldaw ang buong Kapitulan, kaibanan ng mga probinsya na parte ng Southern Luzon, ang Northern Samar, Oriental Mindoro, Marinduque at Singamdon, nagiging partly cloudy to cloudy skies na may mga maliluyang pag-ulan po tulad na ng Northern or hangin amihan. Igwa po kita nga day 1, bagaman na kain na po kaibanan na ang mga probinsya sa Bicol. So, ini pong panahon pa na hanging amihan, makaka-apekto po sa tuya more or less hanggang sa katapusan pa pang bulan na Pebrero. So, generally, fair weather po itang ang agwat po ang temperatura sa 22 hanggang 29 degrees Celsius. Pagtirang ang aldaw kasi bagong alas 6:04 ng aga. Masul na po at siya na alas 5:53 ng hapon. Ang Philippine Standard Time sa pungunan, 6:48 ng umaga. Ito po si Ruth Pakala, pang pag-aaskuligas, si Marcel Naldo po. Salamat po, Miss Ruth, sa report. Hali dyan sa Pag-asa. Yan mga tugang na detalyes kan mga bareta, sinurat po ni News Director Mar de la Cruz. Katuwang po dyan si Jenny Balyaran, asin po mga tugang si Angel Mustasa. Report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwa. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express.